Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тинех ялта та сипленме пур услови те пур. Елчӗк районӗнчи Элпуҫӗнче ҫӗнӗ акушерпа фельдшер пункчӗ хута кайрӗ. Шупашкарта наркотик сутакан ҫамрӑксен ушкӑнне тытса чарнӑ. Вӗсен ҫумӗнче усал наркӑмӑш та пулнӑ. Йывӑҫ тӗнчи асамлӑ. 6 хут 7 галерейӑра чӑваш ӑстаҫисен куравӗ уҫӑлчӗ. Чӑваш Енре «Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ» форум уҫӑлать. Вӑл 3 куна тӑсӑлӗ. Форум программи ҫав тери анлӑ. Пленарлӑ ларусенчен пуҫласа спорт тӗсӗсен презентацийӗсем, культура мероприятийӗсем йышлӑ пулӗҫ. Мероприятие хутшӑнакансем Шупашкара килме пуҫланӑ ӗнтӗ. Пуринчен малтан федерацин спорт министрӗ Виталий Мутко килсе ҫитрӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӗтсе илчӗ. Пурӗ форума 3000 ытла ҫын килмелле. Спорт форумне ытти тӑрӑхри 70 ытла журналист ҫутатӗҫ. Мускавран вӗсене илсе килекен самолет та Шупашкара ҫитнӗ ӗнтӗ. Форум ыран 9 сехетрен ирхи зарядкӑпа пуҫланӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тӳрӗ эфирта кӑтартӗ. Ун хыҫҫӑнах «Спорт пур инвалиде» фестиваль тата утас енӗпе пӗтӗм тӗнчери кун старчӗ. Шупашкарта тата Ҫӗнӗ Шупашкарта мероприятисем чылай пулӗҫ. Вӗсем пирки 18 сехет те 45 минутра тата 21 сехет те 30 минутра форумӑн дневникӗ кӑларӑмӗсенче каласа парӑпӑр. 19 сехетре спорт пӗрлӗхӗнче «Тӗнче пӗрлӗхӗ» ятпа иртекен пленарлӑ ларӑва курма май пулӗ. Паян Чӑваш Ен правительстви бюджет укҫа-тенкипе тухӑҫлӑ усӑ курассипе тата субсидисене валеҫессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене хускатрӗ. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче республикӑн ҫурт-йӗр инспекцийӗн ертӳҫин отчетне те итлерӗҫ. Сӑмах май, вӑл тӑрӑшнипе кӑҫал халӑха 6 миллион тенкӗ тавӑрса панӑ. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Светлана Енилина ӗҫтешӗсене бюджетсен хушшинчи шайлашӑвне улшӑнусем кӗртни пирки пӗлтерчӗ. Сӑмах, нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем перекетленӗ укҫана ҫӗнӗрен уйӑрасси пирки сӑмах пырать. Вӗсенчен пӗр пайӗ вырӑнти хыснана юлӗ. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин стандартизаци тата сертификаци центрне хута яма тата аталантарма субсиди илес йӗрке пирки каласа пачӗ. Кӑҫал ӑна валли 90 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫитес ҫул лаборатори оборудовани туянма 150 миллион уйӑрма палӑртнӑ. Чӑваш Республикин патшалӑх ҫул-йӗр инспекцийӗн ертӳҫи Олег Бирюков службӑн юлашки 3 ҫулти ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Пулӑшу ыйтакан ҫынсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать-мӗн. Юлашки 9 уйӑхри кӑтартусем тӑрӑх вӑл 4 пинпе танлашать. Ку ӗнтӗ Чӑваш Енре пурӑнакансем инспекци ӑнӑҫлӑ ӗҫленине тата пысӑк хак панине пӗлтерет. Саккуна пӑснӑшӑн инспекци коммуналлӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен тытӑмсене вӑхӑтра тата ҫирӗп явап тыттарать. Елчӗк районӗ республикӑри ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан ял тӑрӑхӗсенчен пӗри. Ял хуҫалӑхӗ умӗнче ыйтусене ӑнӑҫлӑ татса панипе пӗрлех унта социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвӗнче те ӳсӗмсем тӑваҫҫӗ. Ҫакна район ӗҫ-хӗлӗпе паллашма пынӑ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та курса ӗненчӗ. Хапӑл тӑвар! Элпуҫӗнче ҫӗкленнӗ модульлӗ фельдшерпа акушер пункчӗ ку тӑрӑхра пурӑнакан 345 ҫынна медицина пулӑшӑвӗ парать. Ҫӗнӗ медпункт хута кайнӑ ятпа вун-вун ҫын пуҫтарӑнчӗ. Вӗсем савӑнӑҫне пытараймаҫҫӗ. Ҫав шутра Михаил Игнатьев та. Килес ҫул, ҫак ҫуллахи вӑхӑтра, Пукравччен пирӗн ҫак 100 фельдшер-акушер пунктне хута ямалла. Сирӗн районта ултӑ пункт пӑхса хӑварнӑ. Мӗншӗн эпир ун пек йышӑну илтӗмӗр? Мӗншӗн тесессӗн кивелсе кайнӑ фельдшер пункчӗсем шалта условисем пулман. Ҫуккӑ та. Ҫил-тӑманта, сивӗре, шалта сивӗ, ват ҫынсем, ҫамрӑксем процедурӑна килсессӗн сывалас вырӑнне чирлесе кайма пултараҫҫӗ. Эпӗ шанса тӑратӑп, хӑвӑр сывлӑха перекетлеме кунта медицина работниксене килсе тӗрӗслесе тӑрсассӑн кунсерен сирӗн кун-ҫул вӑрӑмланать, кӑмӑл-туйӑм лайӑхланать, ҫамрӑксен юратуран ачисем шанса тӑратпӑр ытларах ҫуралать. Ҫак ял тӑрӑхӗнчи ҫынсен пурнӑҫӗ тепӗр кӑштах лайӑх. шая ҫӗкленет тесе каласшӑн. Элпуҫӗнчи ҫӗнӗ акушерпа фельдшер пункчӗ паянхи пурнӑҫ ыйтнине туллин тивӗҫтерет. Ҫӗнӗ йышши оборудовани, пысӑк квалификациллӗ специалистсем йӑлтах пур. Чи кирли – ҫамрӑксене ялта хӑвармашкӑн майсем туса памалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫавӑн валли вара ҫӗнӗ вырӑнсем кирлӗ. Ку енӗпе республикипех паллӑ ҫӗрулмине мухтав агрофирмӑн Кӳпӗҫӗнчи уйрӑмӗнче ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Кунта хальхи вӑхӑтра ҫӗрулми управӗ ҫӗклеҫҫӗ. Туса пӗтерсен унта 4000 тонна ҫурӑ паха ҫимӗҫ вырнаҫтарма май пур. Вӑрлӑхлӑх ҫӗрулми ятарлӑ контейнерсенче упранӗ. Унта пӗр пек температура тӑрӗ. Республикӑн тӗллевлӗ программи пулӑшнипе кӑҫал ҫак ҫӗрулми управне тумашкӑн 60 миллион тенкӗлӗх инвестици хываҫҫӗ. Тата тепӗр савӑнӑҫлӑ пулӑмпа асра юлчӗ ӗнерхи кун районта пурӑнакансемшӗн. Тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн Комсомольски, Елчӗк, Кӗҫӗн Таяпа автомобиль ҫулӗ хута кайрӗ. Вӑл тӑват яла тӳрремӗнех транспорт ҫыхӑнӑвӗпе тивӗҫтерме май парать. Тахҫанах 40 ҫула яхӑн каялла тунӑ ҫула ҫӗнӗрен юсаса ҫӗнетсе пани вӑл пирӗн ялсемшӗн, районшӑн те пысӑк парне. Ҫавӑнпа та хальхи рынок саманинче ҫак ҫула туни унӑн пӗлтерӗшӗ татах та анлӑланать, татах та пысӑкланать. Республикӑра ҫулсем тӑвасси вӑйлӑ пырать. Хута кайнӑ ҫак тӑватӑ ҫухрӑм тӑршшӗ ҫул 55 миллион тенке кайса ларнӑ. Чӑн та, йӳнӗ мар. Анчах та пирӗн халӑх кирлӗ ҫӗре кирек епле ҫанталӑкра та ҫитме пултартӑр тесе эпир пӗтӗмпех хамӑр енчен тӑвӑпӑр, терӗ Михаил Игнатьев. Ӗҫлеме пӗлекенсене вара хавхалантарсах тӑмалла тесе шутлаҫҫӗ пирӗн Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем те. Ҫак Елчӗк тӑрӑхне илсен ку маршрутпа чи лайӑх ӗҫлекен районсенчен пӗри. И республика Пуҫлӑхӗ каланӑ тӑрӑх, чӑнах та ӗнтӗ пулӑшмалла, кам нумайрах, кам лайӑхрах ӗҫлет. Ҫакна эпир курса пыратпӑр. Вот халӗ фельдшер-акушер пункчӗ уҫнине те, те ҫулне уҫнине те, хранилище уҫнине пула виҫӗ пысӑк объект ку маршрутпа питӗ сумлӑ, хӑйне евӗрлӗ. Тепӗр хут сирпӗтсе каласшӑн, кам ӗҫлет, ҫавна пулӑшмалла. Ҫавна пула, ҫавна шута илсе эпир депутатсем кӑна бюджет йышӑннӑ чухне шута илме тӑрӑшатпӑр. Игорь Поручиков, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков, Республика. Владимир Путин президент ҫӗнӗ пурлӑх налукӗ ҫинчен калакан саккуна алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫитес ҫултан уйрӑм ҫынсен пурлӑх налукне инвентаризаци хакне кура мар, кадастр хакне шута илсе пуҫтарма пуҫлаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра пурлӑх налукӗ инвентаризаци хакӗнчен тухнӑран вӑл пысӑках мар. Малашне вара йӗрке улшӑнать. Пурӑнмалли ҫурт-йӗршӗн, гаражсемшӗн тата дача хуҫалӑхӗшӗн налук виҫи вӗсен кадастр хакӗн 0,1 проценчӗпе танлашӗ. Ҫав вӑхӑтрах муниципалитетсене налук ставкине виҫӗ хут таранах ӳстерме ирӗк панӑ. Суту-илӳпе офис центрӗсемшӗн, ҫавӑн пекех кадастр хакӗ 300 миллион тенкӗрен хаклӑрах объектсемшӗн налук ставки 2% пулать. Куҫман ытти пурлӑх налукӗн чи пысӑк виҫи ҫур процент таранах ӳсмелле. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа полици ӗҫченӗсем 10 килограмм наркотике саккунсӑр ҫаврӑнӑшран кӑларнӑ. Вӗсенчен 4 килограмӗ синтетика мелӗпе тунӑ сиенлӗ хутӑш. Халӑхран аспайс теҫҫӗ. Ҫак кунсенче Шупашкарта наркӑмӑш саракан тепӗр ушкӑна тытса чарнӑ. Пысӑк тӗрӗслевсем ирттернӗ хыҫҫӑн пӳтсӗрсенчен 45 грамма яхӑн наркотик туртса илнӗ. Наркоусламҫӑсем хура пасартан сутса пысӑк тупӑш тума пултарнӑ. Халӗ ку тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Хура чунлӑ бизнесменсене тытса чарса арестленӗ. Раҫҫей Федерацийӗн наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен Чӑваш Республикинчи управленине Шупашкар хулинче наркӑмӑш саракан ҫамрӑксен ушкӑнне туртмалли сиен хутӑшсене сутни пирки хыпар ҫитнӗ. Усал шухӑшпа килнисене часах тытса чарнӑ. Вӗсен ҫумӗнче пулнӑ наркӑмӑша туртса илнӗ. Полици ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, наркотиксен тӗсӗ те, преступлени схемисем те ҫултан-ҫул улшӑнса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та усал йӑлапа туслашнисене тӳрех тупса палӑртма ҫук. Ҫамрӑксем наркотикпа ашкӑнса хӑйсен чи хаклӑ туприне, сывлӑхне пӗтереҫҫӗ. Наркологсем палӑртнӑ тӑрӑх, спайс чӗрене, пӗвере, пуҫ мимине тата ытти органа сиен кӳрет. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, наркотиксемпе ытларах яшсемпе хӗрсем ашкӑнаҫҫӗ. Наркӑмӑш ытамӗнче ытларах килӗшӳсӗр ҫемьере ӳсекенсем. Психологсем ывӑл-хӗре сыхламалли, вӗсемпе куллен чуна уҫса калаҫмалли пирки аса илтереҫҫӗ. Тӗпренчӗксене наркотик чури пулма май парас марччӗ. Вӗсене тӗнчене ҫавӑрса илнӗ усалран упраса хӑварасчӗ. Ҫак усалпа. кӗрешме сиртен кашнийӗ пулӑшма пултарать. Енчен те сире наркотикпа алхасакан е ӑна саракан ушкӑн пирки паллӑ пулчӗ пулсан республикӑри Шалти ӗҫсен министерствине 24 16 55 02 е карас телефонӗнчен 020 номерпе шӑнкӑравласа пӗлтерме пултаратӑр. Шанӑҫ телефон талӑкӗпех ӗҫлет. Ылтӑн кӗркунне сивӗ ҫанталӑкпа шиклентерет. Анчах чуна ӑшӑтма та май пур-ха. Шупашкарта халӑх пултарулӑхӗн ҫуртӗнче ултӑ хут ҫиччӗ галерейӑра черетлӗ курав уҫӑлчӗ. Унта эсир йывӑҫран касса кӑларнӑ эрешлӗ кӳлепесемпе киленме пултаратӑр. Ултӑ хут ҫичӗ галерея пӗр саманта та пушӑ тӑмасть. Курав ҫине курав йӗркелеҫҫӗ халӑх ҫуртӗнче ӗҫлекен хастарсем. Чӑваш Ен пултаруллӑ ҫынсемпе пуян. Вӗсене пӗтӗм тӗнче сӑнран палламалла. Тӗрӗсем тӗрлекенсемсӗр пуҫне йывӑҫран тӗрлӗ эрешсем тата кӳлепесем касса кӑларакан алӑстисем те пайтах. Республикӑри тӗрлӗрен тӗрлӗ енлӗ ӗҫлекен ал ӗҫ ӑстисене кӑтартма тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Ку хальхинче те курав ҫакӑнта пирӗн йывӑҫ качкаран касса ӑсталакан ал ӗҫ ӑстисем хӑйсен ӗҫӗсене тӑратрӗҫ. Паллах, нумайрах ӗнтӗ паллӑ ал ӗҫ ӑстисем вӗсем Шупашкартан. Вӗсен ӗҫӗсене курса тенӗ пек ӗнтӗ районти ялсенчи ал ӑстисем тата та ҫӳллӗ шая хӑпарма пултарччӑр тесе ҫав пекех йӗркелетпӗр эпир. Йывӑҫ асамлӑхӗ курава пурӗ 17 ал ӑстин ӗҫӗсем кӗнӗ: Шупашкар, Хӗрлӗ Чутай, Етӗрне, Елчӗк, Комсомольски тата ытти хӑш-пӗр районтан. Кашни ӑстаҫӑн ӗҫӗсем хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Йывӑҫран тӗрлӗ япаласем ӑсталанӑ чух та уйрӑм мелсемпе усӑ кураҫҫӗ. Кам чӗрне вӗҫлӗ, кам тӳрӗ мӑкӑр эреш касса кӑларать, тепри чӗп-чӗркке те тума пултарать. Ҫапла майпа куравра чи сумлӑ ал ӑстисен чи лайӑх та илемлӗ япалисем пухӑннӑ. Йывӑҫ касса эрешлесси ҫӑмӑл ӗҫ мар. Чӑн-чӑн илем тӑвас тесен нумай тӑрӑшмалла. Ҫапла вӗрентет ачасене Вера Васильева маҫтӑр. Вӑл республикӑра йывӑҫпа ӗҫлекен пӗртен-пӗр хӗрарӑм. Унӑн эрешӗсем ҫине пӑхсан вӗсене хӗрарӑм алли тунӑ тесе калама та ҫук. Мӗн чуль вӑй кирлӗ хытӑ йывӑҫран ҫепӗҫ те илемлӗ сӑнсем тата кӑмӑл-туйӑма ҫӗклекен хӑйне евӗрлӗ япаласем касса кӑларма. Вера Васильевӑн аллинче ӗҫ хатӗрӗсем выляса кӑна тӑраҫҫӗ. Вӑл час-часах харпӑр хӑй куравсем йӗркелет, Пӗтӗм Раҫҫейри конкурссене хутшӑнса сумлӑ вырӑнсем йышӑнать. Ултӑ хут ҫичӗ галерейӑри курава хутшӑнса ыттисемшӗн тӗслӗх пулса тӑрать. Ман ҫак выставкӑра пӗр вунӑ ӗҫ, наверное. Ҫӗнӗрех ӗҫсене выставлять туса. Выставка интересный, килсе курма хушатпӑр. Ну, кун пек выставкӑсем кирлӗ тесе шутлатӑп. Пӗр-пӗрин ӗҫсене пӑхса вӗренетпӗр, пӗр-пӗрин ӗҫне пӑхса йӑнӑшсана куратпӑр. Или тата тӑрӑшмаллине, или тӗрӗс ҫулпа пынине хамӑрӑнне шутлатпӑр. Курава хутшӑннӑ ӑстаҫӑсем йывӑҫа чунпа туйма хӑнӑхса ҫитнӗ. Унӑн ӑшшине ҫеҫ мар, ҫут ҫанталӑк панӑ тӗсӗпе вырӑнлӑ усӑ курса вӑрман чӑтлӑхӗн сывлӑшне, унти ҫил вылявне, вӑрттӑнлӑхне пире кӑтартаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.